Mukama waitu asiimwe ab'eishe-emwe. Amaziina nibanyeta Natukunda Allen kandi ninkora na kampani ya Banyakitara Film Stars. Niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima mwena mwena abahagizi baitu abarikuhagira Banyakitara Film Stars. Mazima mwebare, mwebare obuhagizi, mwebare rukundo, mwebare buri kimwe abari omu Uganda n'abari aheeru ya Uganda. Ngaruka ntware omugisha ogu nsiime abahagizi baitu abaakunzire puroguraamu yaitu y'ebaruha. Mwebare kukunda puroguraamu yaitu kandi abantu baingi nimutusindikira mesegi nimutubuuza ka mwabuzire ebaruha zaitu ka mutakizigarukamu. Niinyenda kubamanyisa ngu ebaruha zaanyu turiyo nituza kuzikoraho kwonka ekituteganiisemu tubaire twine firimu ei tubaire turiyo nitushuutinga kandi ebaireho ndaingwa kwonka twagirugamu nitwija kubagarukamu. Nintwara omugisha ogu kusiima Rabecca, Rabecca Australia. Webare mukazi, webare kuhagira otagira ngu titukufiireho. Mazima turiyo nitukuteekateekaho, ebaruha yaawe nitugimanya kandi nituza kugikora. Beitu ahandi webare munonga, ka mesegi tukakareeba mukazi. Ngaruka nyongyera kusiima Weese Fabiola America. Mazima webare munonga, webare obuhagizi, webare rukundo ei otwiniire mukazi. Mazima nitusiima kandi naiwe turiyo nitukuteekateekaho. So ntakarugire aha nshonga egyo, niinyenda kumanyisa omuntu weena oineyo ebaruha, sindikira ebaruha yaawe nitwija kugikoraho. Kwonka ekindi niinyenda kubashaba bantu ba Ruhanga mwe, Noomanya itwe abanyakitara ti b'amafura. Mbwenu mazima waatusindikira ebaruha yaawe, naanimbashaba waaba noobaasa kusindikaho n'otwizi, tukabona otwizi tw'okunywa, tukabona oku twabobeeza aha maraka, tukabona oku twaheereza n'ebiteekateeko, mazima tukareeba oku twakuyamba omu nshonga egyo. Mugyezeho mazima, mube abafura, mwatukunzire mutukunde. Mwatukunzire mutukunde, ekyo nitukibashaba. Ekindi niinyenda kusiima abahagizi baitu abarikuhagira firimu zaitu ezi turikuzaana abari omu Uganda n'abari aheeru ya Uganda. Okwongyeraho niinyenda kubamanyisa, nimureeba tubuzire obwire buraingwa kwonka ekyatuburize nimukimanya, tihaine otarikukimanya, kwonka ebiro 17 Okwakana, eraabe eri Easter Sunday, twineho launch. Ninga shi ekiivuuro aha New Obligato ahari Bombo Road aha kizimbe ekyo ekya Teachers House twineho launch.